Kapre katum ke pakana lingtong Karbi Anglong ke doa hampang asong atum ke kandun puma. Longle ki purahud longle kang lempena jok inut apran kedam. Baing kora troksi atuma phan hirjir khir ka chapate amaya phan angdung kitia longkang baipon. Arju itha Karbi Anglong Tourism Department pen kapatir pipon kecheng si hirjir khir ka chapate amaya phan kaddu kawe including inside et pen angdung kiti angdeng mate final along an ka chapate dunlong jetuma menke lapun henlo Rohon be kolom sing ing hierong bolong komaji ke klarteron langhan sarthe teron arong dongkamukam boloram rongpi langteng teron arong den arong songsar timung jongthung lunse timung arong den arong rupsing teron langmek ang teron arong hamren nijang Karbi Anglong Sanjay rongphar den arong subhas kiling khelan terang arong borpung bijoy ronghang sarthebe arong kolonga nijang Karbi Anglong prabhat rongphar porton rongpi arong den arong burasing phangcho sabor lekthe arong sangti langso Honsing lekthe rongchingri hanjang langso Mongol singkro langkimi monsa ingtiarong socheng thenta har singkro jirikindeng nijang Karbi Anglong longkiri rongpi denarong sedengkro sangre ingtiarong phuloni moniram phangcho amri nijang Karbi Anglong dipen ronghang cherop tokbiarong dokmoka khorsing tirang kurna singnararong dokmoka mondol singbe inglong cherop diphu rupsingkro Krosai sayarong dendagha longki inghi langparpan kroarong socheng nijang Karbi Anglong samprikimi phangcho hanjang langso boleswar hanse han lokrok nijang Karbi Anglong sampritimung dongkamukang rongbong terang patoram timung arong koilamati nilip theman recho ejang bura rongpiarong den arong Kardom Karbi Anglong Live Prime Time Berta Long Peneli Sami Juli Baby Nonarju Ikha Birdang Ton Pen Kedam Tang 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 Acheklo Kecheng Arui Malom Sri Mangal Akula Rahem Phua Sopo Nishan Jain Meglang No Mate Inud Ar Sopen Lamki Keklang Penajok Karbi Anglong Women Justice Forum Serdhun Serpindeng Pirthak Asong Pendanglok United Karbi Anglong Women Association Ahin Pen Kachesong Thur Pagajok Sai Job Jepen Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Pen Malom Sop Han Sri Mangal Akulat Ing Haponang Koklo Bon talang ikha bangso kulat lahenlo Sri Mangal bangso kulat kang pulake kidam tang therepo ni phai tro arnisi impulo bangso kulat kang puahut isi kemang humime alama bangke kulat ingtir nangji pu er set prong sepen kache song aswarlo song lapen hamphang song atum lamthe isi ki pudun hai bang kabide da bangke mang humime alam dino Bangso kulat aphan ingkir nangji trading licensing than vek nangji pu hangjo hanghai Karbi Anglong Women Justice Forum Serdhun Serpindeng Pirthak Asong Pendanglok United Karbi Anglong Women Association Ahin Pen Kachesong Thur Pak Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Pinpuralo Kipajir dam vek asuarlo asong atumsi Bangso kulat kang puahut kona sigdam etlo Mate chingki chingwai pahenso ki doko ka joktong insam dunri lo mapusi ki ongdung arara dumpen ki jongpon alamthi longpon Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ahin Pen kaninje pona tengke niliphan Sri Mangal Akulat ingkir nangji pu pinpura lonan ki pive ka tumamatsi Sri Mangal Akulat intu kitno ntu nangka chuning di pusi CEM Ronghang sang hopen ningje pon nang piatum si aku wang thulo je ni alang tum isi dia nang chahang lo lasi ni tumphan ako nang pangpu toilo kusikulo lasi niliphan lakang habek nangji puatum asong atum pala asong atum niliphan chuniria teng dan sini dia ko hukum to
Laso teng pen langdam pulote soarlo song atum Sri Mongolo kulat ingkir nangji pukace song hang jo hang haya bangke rat ang no kace paklang chola sonsi thekpon long lo Karbiang long arlo ke do ham phanga song atum ke bangka non polingsi kandun poma Lapenan parta Karbiang long Autonomous Council kachari tim Karbiang long ke Japon CM Dr. Tuliram Rongkhang ke so arlo song atum le kulat ingkir non pulote ingkir dun po lapen ingkir non pulote ingkir dun poma Laki kangku alama puthak bangke nitum Karbiang Autonomous Council pena complaint pilo lase suspension pielo piet pena fisita me kola hap nangi puatum nilipanang memorandum nang pietum si aku wang thulo je ni alang tum isi dia nang chahang lo lasi nitum phan aku nang pangpu toilo kusipulo lasi nilipan la kang havek nangji puatum asong atum pala asong atum nilipan na chuniria teng ben sinilio ko hukum thobut Nona pora hut Karbiang long ararahin pena bangke Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongkhang aphansi cholang prongson lo nasi bang toy check lapen kachuning ria linga bangke klempon pera ame thang matha pa mepen klempon asonte KAL long ria phan mesenji News report Karbiang long live Dogmoka long JCB pen longle ki phur bama pora hut longle kang raidun pena jok Ahadur Rahman aphan longle ki bab thiba jok adima longamat aprandam juilo Kedamtang thereponi phainer kep arni Dogmoka police station ke parlo Dogmoka bura gohain anglong along JCB pen longle ki phur JCB driver doboka Bhagiram arong amekar Abdul Aliasupo akibi Ahadur Rahman arta ingkoi arisu alangi JCB pen longle ki phur bama pora hut men kang rai pen longle ki orbu bajok adima longamat apran ke damnam Adung arai ke thek dun long atum alang le phan ke pajok dun je phan bor idun lo bonta longle ke bab ahir kang tangra pana jok apran dam manjulo kusi ke thek dun long atum pen than pon Bangsolam Dogmoka police station atum dirtalong si tongse ko pen adima long palidun lo sai do anta chepari deng pon lo Dogmoka pen Samsung 80 Karbiang long live Karbiang long tourism asai ka mahin pen chepatir pi ponsi Karbiang long district hinia pharman kecheng si hirjir ke hirka chepatia chaimek dengpon lo bang solong kadu kabe bang trokebra nerkep abang phubang phiatum ka chepatia hirjir ki hirpen kipali nang jadi malong an online pen palipon lo Bangso kecheng si hirjir ki hirka chepatia maya long ka chepati dunjia phanpura Karbiang long pen west Karbiang long angbong kadu kabe bang trokebra nerkep abang phubang phiatum pen amethanga hirjir hirponsi kapali nang jadi malong an online pen palipon lo Laswa teng pen kidamtang thereponi phainer kep arni kangkrung kangsaya tumahin pen langpon lo Bangso hud kapale bang trokebra nerkep angbong pen bang koira troksia tuma phan angdum kitia long an ka chepati dun long jia phan ingwai pon lo Labangso hirjir ki hirka chepati angdum kiti ka padu ponji laki nihang nirepen nong nam ka chathang klong kang thilang so alang sona longsi kebangji thereponi phaikre isi botor ki kur arni pen pache tondun si hirjir ki hir ka chepati amai paman ponpo Antilang along he lolo lo der api hak simhar sonlo anti ku tepon ki hare lelo Bangso hut kalitang kanong kilimpia phansitame kachiki mo padoponji Ini rum Karbiang long live team penadak nong nam kache thang klong nong mate constituency ke parlo ponjasemet kang thilang so alang sun mate picnic spot long sedolo ladaga bangke non ke bangji tarik kresi mate 11 narni all Karbiang long kalitang kanong kiling pia men pen Karbiang long tourism department ahin pen chepati pi ponsi botor ki kur labangso putak ahir jir kihir labangso kachepati non ke bangji tarik kresi si ladak kang thilang so labangso open stage long si biponik po kadung open lan lo 67 so se hirjir hirbang atum amena lam preliminary audition round along alang litun video selam si la tourism whatsapp long nang seling lo la sopc panel committee tum ingsa ingkrung lo la sopc kadung open non bang kadung open apai ingkoira proxy abang po bang pitum han ke non bang ke labang so final long
ing mai pon alang li tumsi non bangke non tarik kresi ani bangke alang li tumsi labang so hirjir kate patelong alang li tumsi cepati dum longi po Hirjir ki hir angdung kiti cepate pon pe prang klim somar asai ni mate arjan ki hi ka cepate setami padoponsi ki haya tum do ana phanta Karbi Anglong tourism asai ka mahin pen nong i pipajir pon po News report Bikram Teron Karbi Anglong live Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jivan Amar Jivan adawai ki chupensi nomili phugar tin buni ni da kimilun la so adawai chu che ko ge ni chu klen thi chu dan thi pen ke non la so adawai ki chupen ki common the du pensi nili chi thek lo nili chi klo jam ni jok thom la som ta nili long lo same amar jivan adawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso ave der lo Klar dak pen kachini ji aphan troxy phaiwe hini tro pho phaiwe troxy nerkapalong humri ignon A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Nilib MSC constituency ke parlo Koilamatia hawar pen ka hello kilometer pharo isira ke thom so se phiphu arni pen inglong hawaralong ke do kaboche dam adim inglong ingnam thepi la pen phonglangso alangroi ari ke do hemrit biri bethong ke thir tang Karbi Anglong atokan ola pen pirthe adang anta nongnam kajathang klong gp adim long an Karbi Anglong live pen ka homri dam Arnam pirthe ke pinchong abolon alir acham ke langmei thengpi thengprang inglong arlong langroi langjeng pen chenglo ason api pen alir abolon pinchong lo sonsi Karbi Anglong district angbong pen nongnam kajathangdun klong ahawar pulote inglong ahawar jipita phurki molong ke prai un e pinji kijui memia dimlo gp po adimalong ke adim langroi so adung sikidu aprang prangke labangso gp along ingnam ke thepik ajoini ingnam apiatum teke bongkrui ingnar chai okhi borek bohar thijo phagleng bokek atum langkang it kijun japhan kebang chejeng pen kijun kacharnim katimur pen ingnam marat mareng atum kijoi aning cheparong adimlo labangso gp along ke ingnam thepi along marat apiatum gp along langkang it pen langki jun japhan wang bom bosi adung arong aradatum nang thandun bangke ni non karja bangke ado beta theklong thai po ba arjilong thai po borpung pu gona si doma iskar Anglong along la nilip hawar long sido la nilip hi hano lage borpung hano la itu ma aling alam pen pulo dang tela la bangso dim phan bangke gp pulo ladak bangke habit api mate ingnam api ingnar penceng no kaprek jon tuju no war samela dak bangke lang nang ju no dim no ingnar teki bongkui sijok wo tuman tak lang nang ju no dim no si ado wetum amen si thang lo tum ado be chini no ladak bangke borpung pusi amen si thang ame ladak hello tini non ni phi la ba non nang lilaki jong na tu bangke dalam maral ke di pul labang soto warna pulang pu dalam maral la rong pon put po ke pu dalam maral hab serapung dong pon put po
bangke la non pu ni Pu suki hola lo di la pen pu nang li karjap nang li nung na tu bangke dok buka lang su dok buka sami lang su la pulo nana kha la pulo pu na ke te la bangso aprang ke la bangso GP long ke ignar bong krui habit api an bangke lang nang jun adim siku hotel bang we aprang ke non ta la pulo non da jikru yon pan tip mi da pusanan we wang wer we wang wer we gitu la pen ko pipi atum si wang la jak ignar ka prek bong krui tiki prek vodun da wang mal bangso hotel chai nang dun hotel thiok nang dun anar lo ma ajo lo la anar lo bang we Bon tanon ke labang so GP along ingnam adungarai malom thengpi thengprang anta sai katiki je phan pua joini read hanjang katiki penajok ingnam ke parupen adung arai ing thaidang penajok ingnam apiatum labang so GP along wang wedetlo ahut pen ahut mate mantu ni pen ansi wang chochot luputa chethan pon labang so GP along penang an ke theke ding forest department DFO atumta nang humri lopusi than pon Koila Matipen, Samson Ingti, Karbing Long Live. Kiramtang Tere Chiklo ni Pai Trok Arni, Lakha ke Thom Chinthong Achom Kimi polling station along Bharatiya Janata Party BJP Song Hinpen Pherangkia Mai ke Phapon. Labangso Pherangkia Mai along Lakha ke Thom Chinthong Achom Kimi polling station along Bharatiya Janata Party BJP Song Hinpen Jasimet Lam Clark Kachapaklang Ponji Aphansi Amri Chinthong Press Club Asai Hemalong ke Phapa Duponlo. Bidasing Ingtia Hinpen Lamthe Kipaklang Pon ke Lapuhenlo Kidamtang ni Phai Trogar ni Longsing Kro Hinpen Lamthe ka chipi ke alang lihenlo BJP Lakha ke Thom Chinthong Achom Kimi polling station along Amai Phulopo Bon se tami alang like MEC akilik aprang pensi BJP aswang penci OC APHL sialong cepa ogdun etlo lasi Achom Kimi polling station araratu manghunangi song pen MEC Mondol President Secretary atom chingwai chingsai penche don sarsi niliphan President arpu nang peklo nilihilo Achom Kimi APS along a President pu kachi kupon ajo sita ko lupuson pentong BJP song long aning ke dokdik lune Sita alang li bangke EPS sialong si cipo ogdun lo. Sita raratum alang li ke non ke BJP along claim bang fu kalilo mate presiden kalilo. Sita laso pars ke kedamtang election na hut MEC election na hut si alang li BJP along nang cipo ogdun dera asong ka pregalong dun jui pensi. Upi pot penong ni aning ki oi pensi BJP long pen alang ni katjulo. Kamsing tiso kongchun banga hinpen lamthe ke jaipon ke ni Phai Trok arni birta ke long ateng ke longsing kro ke BJP president lopu bon sitami alang like member ta ave village level along angta amen ave lasi madu sita manghunang ni alang ni ke kopia song along tong ke dolone majok ta puthek the BJP along ke arpu amat se ave long pakso kro longsing kro alang li bang that nilitum Achom Kimi APS mane board committee long ke nilitum long ke member ta ave lapen ke that village committee long seta nilitum tha be tha ponte seta lang li BJP pen se nili ka KV se EPC long se ke dundu se ke pu la se la so kan de madu seta Matu seta magunan ne je dagalong nituma pias dong bangga alang ni tika presiden sudah hiku seta presiden ta kali member ta kali Khorsing engti BJP asong claim banga hin pen ke than bona tengki alang liphan seta me an kimi chora pet nang pu ke than chobai pen hangsi APHL se asong along ka chingbe dunamai dengpon rong labang so hut BJP asong alama paklosi APHL se asong alama engthur ponlo eliktum rongker set eliktum chuklem lo bilong le pusi fanai pu tuliram sar fanili tum chuning ri sinang pusinil fanai pu an anemi kicho pu puthaksi nil fanai pha amat nili amangge chathan lo ni libang ke manghu hat lo hadak ke lepen de anemi kicho pu kali la APSLCA flexi itura la ben BJP flexi pasunro amat ni libang ke lo manghu hat son si du thulo la sialang like Hemari Rongpa report, Karbing Long Live.
Pini prime tama birta kila pon si kang tonik lo.